Creí que el amor era un refugio. Un lugar donde esconder las grietas de mi alma. Hasta que el día que Adrián me miró con esos ojos que prometían eternidad. Supe que era una trampa mortal. En esa misma mirada. Vi el filo de la navaja que cortaría todo lo que había construido en 7 años de mentiras piadosas. Y el shock me dejó sin aliento. ¿Cómo podía amar a un hombre en una ciudad que me obligaba a fingir ser otro? Y lo peor, cuando dicen. Mi jefe. Mi sombra. Me ofreció el puesto de su vida. Elegí callar. Porque en Pontevedra. El silencio es el único pecado que no se perdona. Me llamo Héctor. Y en esta ciudad de piedra y niebla. Donde el Atlántico golpea las costas como un amante furioso. He aprendido que la supervivencia no es más que un equilibrio precario sobre el borde de un acantilado. Tengo 32 años. Pero me siento como si llevara el peso de un siglo en los hombros. Soy gay. Sí. En un mundo que en las tabernas de la Plaza de la Peregrina aún murmura sobre esos vicios modernos como si fueran plagas bíblicas. Pero no es la homofobia lo que me ahoga, es el amor. Ese veneno dulce que me ha mantenido atado a Icen Graves durante 7 años. Icen es el CEO de Graves Importaciones. Una empresa familiar que domina el comercio de mariscos y vinos en toda Galicia. Llegó a Pontevedra hace una década. Un lobo de Wall Street disfrazado de empresario gallego. Con su acento neutro y su traje impecable que oculta las cicatrices de una infancia en Madrid. Lejos de estas costas brumosas. Yo era su asistente desde el principio, el chico eficiente que organizaba sus reuniones en el puerto. Que le servía café negro en tazas de cerámica de Sargadelos. Que memorizaba sus silencios como si fueran códigos secretos. Al principio. Era solo trabajo. Pero una noche de tormenta. Cuando el viento aullaba contra las ventanas de su ático en el casco viejo. Algo cambió. Estábamos revisando contratos bajo la luz parpadeante de una lámpara de aceite, un capricho romántico que él insistía en mantener. Como si quisiera fingir que éramos dos almas en un faro olvidado. Sus dedos rozaron los míos al pasar una página. Y en ese instante. El aire se cargó de electricidad. No dijimos nada. No hacía falta. Al día siguiente. Me invitó a cenar en la taberna do Adro. Y entre copas de albariño. Me confesó que su matrimonio con Laura era una farsa. Un contrato social para mantener las apariencias en esta ciudad conservadora. Eres el único que me entiende. Héctor. Murmuró. Y sus labios encontraron los míos en el callejón empedrado. Bajo la lluvia que lavaba los pecados de la noche. Desde entonces. Fuimos amantes en las sombras. 7 años de citas robadas en hoteles discretos de Vigo. De besos apresurados en el coche camino a reuniones en Santiago. De noches en su ático donde el mar rugía como testigo mudo de nuestros cuerpos entrelazados. Pero siempre con reglas, nada de afecto en público. Nada de promesas eternas. Icen era un hombre de control. Forjado en salas de juntas donde las emociones son debilidades. Yo. En cambio. Era el soñador. El que le escribía notas en los márgenes de sus agendas. El que imaginaba un futuro donde pudiéramos caminar de la mano por el paseo marítimo sin que las miradas nos perforaran como balas. Mi familia no lo sabía. Mi madre. Viuda desde que mi padre se ahogó en un naufragio frente a las Islas Cíes. Me crió en un piso diminuto en la calle Michelena. Con el olor a caldo gallego y rezos nocturnos a la Virgen de la Barca. Ella soñaba con que me casara con una chica de buen nombre. Como la hija de los pescadores de Combarro. Mi hermano mayor. Ya casado y con 2 niños. Me veía como el eterno soltero. El que enviaba dinero a casa sin preguntas.
En Pontevedra. Ser gay no era un crimen. Pero era una carga invisible. Un secreto que te obliga a sonreír en las fiestas patronales mientras tu corazón late al ritmo de un tambor ahogado. Y luego llegó Adrián. Lo conocí en una feria de vinos en el recinto ferial. Hace 6 meses. Él era un diseñador gráfico freelance de A Coruña. Con el pelo revuelto por el viento atlántico y una risa que cortaba la niebla como un rayo de sol. Estaba allí por trabajo. Cubriendo el evento para una revista local. Y terminamos charlando junto a una mesa de Godello. Con el bullicio de los stands de maridaje como banda sonora. Sus ojos verdes me atraparon desde el principio, eran libres. Sin el peso de las cadenas que Ethan me había forjado. Eres como un faro en esta tormenta de corbatas. Me dijo. Y reí. Porque nadie me había visto así en años. Adrián era todo lo que yo no era, abierto. Sin filtros. Con tatuajes de olas y faros que asomaban bajo su camisa desabotonada. Hablaba de su vida en A Coruña como si fuera un manifiesto de libertad, bares queer en el Orzán. Desfiles del orgullo donde bailaba sin pudor. Una ex que aún era amiga porque el amor no tiene que doler para ser real. Me besó esa noche en el aparcamiento. Bajo las luces parpadeantes de los faroles. Y sentí que el mundo se abría como una ostra. Por primera vez en 7 años. No era un secreto, era yo. Entero. Respirando. Pero Ethan lo olió. Siempre lo hacía. Al día siguiente. En la oficina con vistas a la ría. Me miró con esos ojos grises que podían congelar el mar. ¿Quién es él? Preguntó. Sin preámbulos. Mientras firmaba un cheque que valía más que mi salario anual. Mentí. Por supuesto. Un contacto de trabajo. Pero su sonrisa fue una grieta en el hielo, no me mientas. ¿Héctor? Sé cuándo te brillan los ojos. Y en ese momento, supe que el juego había cambiado. Adrián no era una aventura, era una amenaza. Los días siguientes fueron un torbellino de culpa y euforia. Veía a Adrián en secreto, cafés en la librería Bagalume. Paseos por el monte Daguía donde el viento nos azotaba como un amante celoso. Él me contaba sus sueños, mudarse a Barcelona. Abrir un estudio de diseño con temática marítima, y yo asentía. Pero mi mente volvía a Ethan. A las noches en que su cuerpo era mi ancla. ¿Cómo podía traicionarlo? Él me había salvado de la mediocridad. Me había dado un propósito en esta ciudad que me asfixiaba. Pero con Adrián. Sentía vida. No solo supervivencia. La presión empezó a acumularse como la marea alta. Ethan se volvió más posesivo, reuniones que se extendían hasta la medianoche. Invitaciones a su ático que eran órdenes disfrazadas. Una vez. Durante una cena en Olar Gallego. Me tomó la mano bajo la mesa, un gesto inédito. Público, y susurró, eres mío. ¿Héctor? No lo olvides. El calor de su palma era una marca a fuego. Pero en mi bolsillo vibraba un mensaje de Adrián, te echo de menos. ¿Cuándo nos vemos? El conflicto me roía por dentro. Como las olas erosionando las rocas de la costa. Mi madre notó algo. ¿Estás distraído? Hijo. ¿Es una mujer? Trae a alguien a casa. Por Dios. Reí. Pero el nudo en la garganta me traicionó. En Pontevedra. Las familias son redes de pesca, te sostienen. Pero también te enredan. No podía contarle sobre Ethan.
El hombre casado que me usaba como escape, ni sobre Adrián. El rayo de sol que amenazaba con quemarme vivo. Así que callaba. Como siempre. Acumulando el veneno en el fondo de mi alma. Una noche. Después de una discusión con Ethan, él gritando sobre un error en un contrato que yo sabía era intencional para castigarme. Salí huyendo hacia el puerto. El olor a sal y algas me golpeó como un puñetazo. Y allí. Sentado en un banco frente al muelle de las carabelas. Llamé a Adrián. Necesito verte. Ahora. Media hora después. Su coche se detuvo. Y me arrastró a su regazo en el asiento trasero. Sus besos un bálsamo contra el fuego que Ethan había encendido. Dime qué pasa. Murmuró contra mi cuello. Y por un instante. Quise soltarlo todo, los 7 años de mentiras. El amor tóxico que me ataba. Pero las palabras se atascaron. Como un barco encallado en la arena. En cambio. Le dije, quédate conmigo esta noche. Y él lo hizo. En un motel cutre en las afueras. Donde el neón parpadeaba libre en la ventana. Allí. Entre sábanas ásperas y el rumor distante del tráfico. Me sentí vivo. Pero al amanecer. Mirando su rostro dormido. El pánico me invadió. ¿Y si Ethan lo descubría? ¿Y si perdía todo? El trabajo. La estabilidad. El frágil equilibrio que me mantenía a flote en esta ciudad de secretos. Regresé a la oficina esa mañana con el corazón en un puño. Ethan me esperaba. Con una carpeta en la mano y una sonrisa que no llegaba a sus ojos. Tenemos una oportunidad. Héctor. Dijo. Extendiéndome el documento. Era una oferta, ascenso a gerente adjunto. Con un sueldo que duplicaría el mío. Pero hay condiciones. Lealtad absoluta. Sus palabras eran un lazo corredizo. ¿Y yo? ¿Idiota? Asentí. Porque en ese momento. Elegí la seguridad sobre el fuego. Elegí a Ethan. Aunque mi alma gritara por Adrián. Pero el destino. Ese cabrón caprichoso de las costas gallegas. Tenía otros planes. 2 días después. En una reunión con proveedores en el Hotel Rías Bajas. Vi a Adrián. Él estaba allí. Contratado para el diseño de la campaña publicitaria. Nuestras miradas se cruzaron como relámpagos. Y en ese instante. Supe que el silencio se había roto. Ethan. Sentado a mi lado. Lo notó. Su mano se crispó en mi rodilla bajo la mesa. Un aviso silencioso. Y yo. Atrapado entre dos fuegos. Sentí que el mundo se derrumbaba a mi alrededor. Los días que siguieron fueron un laberinto de miradas esquivas y conversaciones a media voz. Adrián intentaba acercarse en los pasillos del hotel. Susurrando preguntas que quemaban como sal en una herida abierta. ¿Qué pasa? ¿Héctor? ¿Por qué huyes? Yo balbuceaba excusas, trabajo. Ya sabes, mientras Ethan me vigilaba desde su trono de cristal en la sala de juntas. Sus ojos grises perforándome como anzuelos. En Pontevedra. El mar no es solo agua, es un espejo que refleja tus mentiras. Y las mías empezaban a ondularse en la superficie. Listas para ahogarme. Intenté mantener la distancia con Adrián. Pero él era persistente. Como las olas que no cejan en su asalto a las murallas del puerto. Me enviaba mensajes a medianoche, fotos de la playa de Silgar al alba. Con captions como «Esto es libertad».
Ven conmigo. Cada uno era un gancho en mi pecho, tirando de mí hacia un horizonte que anhelaba pero temía. Con Ethan. Las noches se volvieron rituales de posesión, cenas en restaurantes exclusivos como a Regateira, donde me alimentaba con tenedoradas de pulpo a feira mientras me recordaba. En voz baja. Eres mi ancla. Héctor. Sin ti. Me pierdo. Sus palabras eran dulces como el queimada que bebíamos después, pero amargas en el fondo, porque sabía que eran cadenas disfrazadas de cariño. La presión en el trabajo se intensificó. Ethan me cargaba con tareas imposibles, informes detallados sobre proveedores en Ogrove, viajes relámpago a Ourense para negociaciones que podrían haber sido emails. Prueba tu lealtad, decía. Y yo obedecía, pasando noches en vela frente al ordenador en mi piso de la calle Arzobispo Malvar, con el rumor del tráfico como único compañero. Mi madre llamaba. Preocupada, Héctor. Pareces un fantasma. ¿Es el estrés? Ven a casa. Te hago tortilla. Pero ir a casa significaba fingir. Sonreír ante sus preguntas sobre esa novia que nunca traes. Y el agotamiento me hacía rechazarla con excusas vagas. Adrián no se rendía. Una tarde, después de una junta interminable, me interceptó en el aparcamiento subterráneo del edificio de oficinas, junto al monolito de la Plaza de España. Basta de juegos, dijo, bloqueando mi camino con su cuerpo esbelto. El olor a sal y colonia marina invadiéndome. Dime la verdad. ¿Hay alguien más? Su voz era un filo, y en sus ojos vi el dolor que yo mismo había infligido tantas veces bajo la máscara de Ethan. Quise mentirle de nuevo, pero las palabras se evaporaron. En cambio, lo besé. Allí, en la penumbra de hormigón, con el eco de coches lejanos como testigos. Mis labios encontraron los suyos en un arrebato desesperado. Fue breve, feroz, un recordatorio de lo que podía ser. Pero Ethan lo vio todo. Estaba esperándome en su coche. Un Audi negro reluciente. Y cuando subí, temblando, no dijo nada al principio. Solo arrancó. Y el silencio se estiró como una cuerda a punto de romperse mientras cruzábamos el puente sobre la ría hacia las afueras. Finalmente, en un mirador desierto con vistas a las islas, frenó en seco. Él. ¿Verdad? El diseñador. Su voz era hielo puro. Y cuando me giré, vi lágrimas en sus ojos, lágrimas que nunca le había visto derramar. Pensé que éramos más que eso. Héctor. Pensé que eras mío. La confesión que siguió fue un torrente. Ethan habló de su infancia en Madrid. De un padre que lo golpeaba por ser débil. De un primer amor en la universidad que terminó en escándalo y exilio autoimpuesto a Galicia. Tú me salvaste, dijo, tomando mi mano con una ternura que me desarmó. En esta ciudad de hipócritas, tú eres real. Y por un momento, creí en él de nuevo. Lo abracé allí, en el coche, mientras el sol se hundía en el Atlántico como una herida sangrante. Y juramos empezar de cero, nada de secretos. Nada de Laura. Pero en el fondo, sabía que era una promesa frágil. Como las conchas que se rompen bajo las botas en la playa de Nigrán. Adrián, herido pero no vencido, se retiró del proyecto.
Me envió un email formal, entiendo que elijas tu vida. Pero si alguna vez necesitas un amigo. Aquí estoy. Cada palabra era una puñalada. Porque en su distancia vi mi propia cobardía reflejada. Intenté llamarlo. Pero colgó al tercer tono. Y así. El vacío se instaló, días de rutina asfixiante en la oficina. Donde Ethan me trataba como a un trofeo. Y noches solo en mi piso. Mirando el techo agrietado mientras el mar susurraba acusaciones desde la ventana. La familia empezó a notar las grietas. En una comida dominical en casa de mi hermano. En las afueras de Pollo. Mi sobrina pequeña me preguntó inocentemente, ¿por qué estás triste? ¿Tío Héctor? ¿Es porque no tienes novia? La mesa se congeló. Y mi hermano cambió de tema con una broma sobre el fútbol del Celta. Pero mi madre me miró con esos ojos que ven a través de las tormentas. Hijo. La vida no es solo trabajar. Encuentra a alguien que te haga feliz. Si supiera que la felicidad era un hombre que me usaba. O otro que me había ofrecido alas y yo las rechacé. El BKCH se acumulaba como la niebla matutina en la ría, sutil. Pero sofocante. Ethan se volvió celoso en formas nuevas, revisando mi teléfono por accidente. Cancelando mis fines de semana libres con emergencias. Una vez. Durante una tormenta que azotaba Pontevedra con vientos de 100 kilómetros por hora. Me obligó a ir a su ático a medianoche. Solo para tenerme a su lado mientras el trueno retumbaba. No puedo dormir sin ti. Murmuró. Pero sus brazos eran jaulas. No refugios. Me sentía como un pez en una red, luchando por aire. Pero demasiado cansado para romperla. Y en medio de eso. Los recuerdos de Adrián me acosaban. Soñaba con él, caminatas por el camino de Santiago. Besos bajo la lluvia en el Monteferro. Una vida sin máscaras. Despertaba sudando. Con el corazón latiendo como un tambor de romería. Y el vacío me devoraba. Cuanto más podía soportar. En Pontevedra. La gente dice que el mar cura todo. Pero el mío solo me recordaba lo que había perdido. Una mañana de noviembre. Gris como el humo de las chimeneas. Recibí una llamada de mi madre. Héctor. Ven a casa. Tu hermano. ¿Ha pasado algo? Corrí al hospital de Montecelo. Donde encontré a mi cuñada llorando en la sala de espera. Mi hermano había sufrido un infarto. Leve. Pero suficiente para romper el hechizo de la normalidad. En la habitación. Pálido bajo las luces fluorescentes. Me tomó la mano. La vida es corta. Héctor. No la desperdicies en sombras. Sus palabras fueron un eco de las de Adrián. Y por primera vez. El silencio dentro de mí se agrietó. Regresé al trabajo cambiado. Ethan notó mi distancia. Y en una reunión con inversores de Vigo. Me reprendió frente a todos por un error menor. Concéntrate. Héctor. No estamos aquí para soñar despierto. Las miradas de los demás me quemaron. ¿Y en el baño? Solo. Me miré al espejo, ojeras profundas. Labios agrietados. Un extraño que fingía ser yo. Esa noche. Llamé a Adrián. Necesito hablar. Por favor. Nos encontramos en un bar discreto en la calle Benito Corval. Con vistas al convento de las franciscanas. Él llegó con el pelo mojado por la lluvia. Y su abrazo fue un salvavidas.
Le conté todo, los 7 años con Ethan. Las mentiras. El miedo. Lágrimas rodaron por mis mejillas mientras hablaba. Y él escuchó sin juzgar. Solo acariciando mi espalda como si pudiera unir las piezas rotas. No es tarde. Héctor. Pero tienes que elegirte a ti. Salí de allí con el corazón más ligero. Pero la realidad me golpeó al día siguiente. Ethan me confrontó en su oficina. Con una botella de whisky escocés abierta sobre el escritorio. ¿Lo viste? Ay. Asentí. Y su rostro se contorsionó en una máscara de rabia y dolor. Después de todo lo que he hecho por ti. Golpeó la mesa. Y el vidrio se rompió, cortándole la mano. Sangre goteó sobre los papeles. Un símbolo crudo de lo que habíamos construido. Lo vendé en silencio. Pero en ese gesto, sentí el fin aproximándose como una ola gigante. Los días se volvieron un ritual de sufrimiento callado. Ethan me ignoraba en público. Pero en privado me suplicaba, quédate. ¿Te necesito? Y yo, dividido, cedía. Hasta que una carta llegó a mi buzón, una invitación a la boda de Laura con un socio de la empresa. Ethan se casaba de nuevo. Para estabilizar la imagen familiar. Me la mostró como un trofeo, esto es por nosotros. Héctor. Para que podamos seguir. Pero era la gota que colmaba el vaso. El VIH había eclosionado en mi interior. Un cáncer silencioso que me devoraba. La invitación a la boda era un veneno disfrazado de pergamino. Con letras doradas que brillaban bajo la luz de la lámpara de mi escritorio como burlas crueles. Ethan la dejó sobre mi bandeja de entrada esa mañana de diciembre. Cuando Pontevedra se cubría de una escarcha fina que crujía bajo las botas como huesos rompiéndose. Lee esto. Dijo. Su voz un susurro ronco. Y se fue a una reunión sin esperar respuesta. Me quedé solo con el papel temblando en mis manos. El corazón latiendo un ritmo irregular que ahogaba el rumor del mar lejano. Era una farsa. Por supuesto. Laura. Con su sonrisa de portada de revista y su acento refinado de Vigo. Sabía de mí, o al menos. Lo intuía. Habíamos compartido silencios incómodos en cenas familiares. Donde ella me trataba como a un mueble útil. Y yo fingía interés en sus charlas sobre moda y filantropía. Ahora. Esta boda en el Pazo de Mugartegui. Con banquete de empanada y música de gaitas. Era el cierre de un capítulo que nunca había sido real. Para la empresa. Me explicó Ethan esa noche. En su ático. Mientras el viento atlántico azotaba las ventanas como dedos impacientes. Y para nosotros. Así nadie sospechará. Sus palabras eran un bálsamo envenenado. Y yo las tragué. Porque el hábito de la sumisión era más fuerte que el asco que empezaba a bullir en mi estómago. Pero el daño ya estaba hecho. Esa noche. Después de que él se durmiera con su respiración pesada de whisky. Me escabullí al balcón. Envuelto en una manta que olía a su colonia. La ría se extendía abajo. Negra y salpicada de luces de barcos pesqueros. Un espejo que reflejaba mi fractura interna. ¿Cuánto más podía soportar? 7 años de ser el secreto sucio. El amante invisible. El que cargaba con el peso de sus demonios mientras los míos se pudrían en silencio. Al día siguiente. El sufrimiento se volvió palpable. Un pulso sordo en cada interacción. En la oficina. Ethan me asignó la organización de la boda, listas de invitados.
Menús con bogavante de Huelva. Reservas para el coro de la catedral. Tú lo haces mejor que nadie, dijo, con una palmada en el hombro que era posesión. No elogio. Me pasé horas en llamadas, negociando con floristas de San Senso que charlaban sobre bodas de ensueño, mientras mi mente gritaba que esto era una pesadilla. Cada felicidades que imaginaba me cortaba como vidrio. Adrián, en su ausencia, se convirtió en fantasma benevolente. Me enviaba correos esporádicos, vi una exposición en la CAC sobre arte queer. Me acordé de ti. O fotos de A Coruña, con el mar embravecido y captions como el océano no juzga. Tú tampoco deberías. Cada uno era un recordatorio de lo que había dejado ir. Y el arrepentimiento me roía como las ratas en los muelles abandonados. Intenté responder una vez. Pero las palabras se atascaron. ¿Cómo explicar que estaba atrapado en una telaraña de lealtad tóxica? La familia. Ajena pero intuitiva. Añadió su capa de presión. Mi madre me visitó en el piso, trayendo una empanada de zamburiñas que comimos en la cocina diminuta, con vistas a un patio interior donde los vecinos colgaban ropa húmeda. Héctor, estás demacrado. ¿Y esa cicatriz en tu alma? ¿La veo? Sus ojos, surcados de arrugas como mapas de tormentas pasadas, me perforaron. Le conté mentiras a medias, es el trabajo. Mamá. El jefe es exigente. Ella suspiró, acariciando mi mano. La vida no es solo servir. Hijo. Recuerda a tu padre, pescaba para vivir, no para morir ahogado en deudas. Sus palabras fueron un eco de mi propia ahogada existencia. En las noches, el insomnio se volvió compañero fiel. Paseaba por el casco viejo, donde las callejuelas empedradas serpenteaban como venas bajo la piel de la ciudad. Y me detenía en plazas vacías, escuchando el eco de mis pasos. Una vez, borracho de Ribeiro en un bar de la calle San Marcos, llamé a mi hermano. Dime, ¿cómo se hace para dejar ir algo que te está matando? Él, aún recuperándose, rió con amargura. Se deja. Héctor. Duele como el demonio. Pero se deja. Colgué con el teléfono ardiendo en la mano. Y por primera vez, consideré la huida, dimitir. Mudarme con Adrián. Empezar de cero en A Coruña. Pero Ethan lo adivinaba todo. Una mañana, me encontró revisando portales de empleo en mi ordenador, un desliz estúpido. Entró sin llamar, su silueta llenando el marco de la puerta como una sombra alargada. ¿Planeas irte? Su voz era calma, pero sus puños cerrados traicionaban la tormenta. Negué. Pero él se acercó, invadiendo mi espacio con su altura imponente. No lo hagas. Héctor. Me destruirías. Y entonces, en un gesto que me heló la sangre, sacó una carpeta de su maletín, fotos mías con Adrián en el aparcamiento, impresas de cámaras de seguridad. ¿Crees que no sé proteger lo mío? El miedo me paralizó. No era solo chantaje, era la confirmación de que había construido una prisión con mis propias manos. Pasé el día en una neblina, organizando detalles de la boda mientras mi mente gritaba por escape. Esa noche, en el ático, Ethan intentó seducirme, velas de cera de abeja, música de Luar Nalubre susurrando desde los altavoces.
Su cuerpo presionando contra el mío en la cama king size. Cedí. Como siempre. Pero el placer era ceniza en mi boca. Sus gemidos eran reclamos de propiedad. Y yo. Debajo. Sentía náuseas subiendo por mi garganta. El DNN alcanzó su pico en Nochebuena. La familia se reunió en casa de mi hermano. Con el olor a turrón y castañas asadas llenando el aire. Y las risas de los niños cortando la tensión como cuchillos. Ethan envió un regalo, una corbata de seda con iniciales bordadas. Un recordatorio envuelto en papel brillante. Mi madre lo vio. Arqueó una ceja. ¿De quién es esto? De esa, amiga, especial. Mentí de nuevo. Pero el nudo en mi pecho se apretó. ¿Fuera? La lluvia caía en cortinas. Y en un arrebato. Salí al jardín. Donde las luces navideñas parpadeaban como estrellas falsas. Llamé a Adrián. Feliz Navidad. O lo que quede de ella. Él respondió. Su voz cálida como un fuego de leña. Héctor. Suena a que necesitas un salvavidas. Hablamos una hora. De trivialidades que dolían como verdades, el frío en Pontevedra. El calor de las hogueras en A Coruña. Al colgar. Supe que era el principio del fin. Pero el miedo me ataba aún, ¿y si Ethan cumplía su amenaza? ¿Y si perdía no solo el trabajo, sino la familia? La ciudad que, a pesar de todo, ¿era mi sangre? Los días previos a la boda fueron un infierno lento. Ethan se volvió errático, gritos en la oficina por nimiedades. Reconciliaciones apasionadas en su coche aparcado en el monte da Guía. Una vez, durante una discusión, me empujó contra la pared del ascensor. Su aliento a café y rabia en mi cara. No me dejes. Eres todo lo que tengo. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Y por un segundo, vi al hombre roto debajo del traje. Lo abracé, murmurando consuelos que no creía. Pero el ciclo era vicioso, amor y castigo entrelazados como algas en la playa. Mi cuerpo empezó a traicionarme, migrañas que me doblaban en dos. Un sarpullido nervioso en el cuello que picaba como ortigas. El médico en la clínica de la Seguridad Social lo llamó estrés crónico. Pero yo sabía la verdad, era el alma gritando por oxígeno. Paseos por la playa de Mouriscade me daban respiro temporal. Con las olas lamiendo mis pies descalzos y el viento carrying away fragmentos de duda. Allí, bajo el cielo plomizo, juraba romper las cadenas. Pero volvía a la oficina. Y el hechizo se renovaba. Finalmente, la víspera de la boda, el DNN explotó en una escena mundana. Estaba en la imprenta de la calle Real, recogiendo las invitaciones finales. Cuando mi teléfono vibró, un mensaje de Adrián. Vi tu anuncio en LinkedIn. ¿Es cierto? ¿Te vas? Lo había subido en un momento de debilidad. Borracho de vino de Obierzo. El corazón me saltó. Respondí, sí. No aguanto más. Y en ese instante, el peso se aligeró. Pero también el terror se instaló, Ethan lo sabría pronto. Regresé al ático con las invitaciones en la mano. Y él me esperaba. ¿Ebrio? Con una copa en la mano y la corbata aflojada. ¿Es verdad? ¿Te vas por él? Su voz era un trueno bajo. Y cuando asentí, el vaso se estrelló contra la pared. Fragmentos volando como estrellas rotas.
Después de todo. 7 años. Héctor. Te di todo. Avanzó hacia mí. Pero en lugar de golpear, se derrumbó a mis pies, sollozando como un niño perdido en la niebla. Lo ayudé a levantarse. Pero mi toque era distante. Ya no mío. Esa noche, dormí en el sofá, escuchando su respiración entrecortada desde la habitación. Al amanecer, con la ría teñida de rosa, tomé una decisión. El BKCH había llegado a su límite, era hora de romper el silencio. Aunque costara todo. La mañana de la boda amaneció con un sol traicionero, filtrándose a través de las nubes como una promesa falsa sobre la ría. Me vestí en mi piso, con manos temblorosas abotonando la camisa blanca que Ethan había elegido, irónico. Un sudario de pureza para la farsa que íbamos a presenciar. El espejo me devolvió un rostro demacrado, con ojeras que narraban noches de insomnio y una mandíbula apretada por el pánico inminente. Hoy rompería el ciclo. O me rompería yo. No había vuelta atrás. El Pazo de Mugartegui era un sueño barroco en las afueras de Pontevedra, con jardines laberínticos y salones que olían a jazmín y cera de abeja. Llegué temprano, como el eficiente asistente que aún fingía ser, descargando cajas de cava en el porche mientras los caterings gallegos montaban mesas con manteles de lino bordado. Ethan estaba en el interior, ensayando votos con Laura, su risa falsa resonando como un eco hueco. Me evitó toda la mañana. Pero sus miradas eran dagas, no lo hagas. Decían. Y yo respondía en silencio, ya está hecho. Adrián me había escrito al alba, si lo necesitas. Estaré en la playa de Samil. Solo di la palabra. Sus palabras eran un faro en la tormenta. Pero aún no era el momento. Primero, el enfrentamiento. La ceremonia empezó a las 2. Con el órgano de la capilla privada entonando un Ave María que me erizaba la piel. Laura entró radiante, en un vestido de encaje que susurraba promesas de estabilidad. Y Ethan, de pie ante el altar. Parecía un rey exiliado, traje a medida. Corbata de seda. Pero ojos hundidos por la resaca de la noche anterior. Me senté en la tercera fila, entre primos lejanos y socios de la empresa. El programa de la boda arrugado en mi puño. Las lecturas hablaban de amor eterno, de compromisos forjados en fuego. Y cada palabra era una burla. Cuando llegó el intercambio de anillos, Ethan miró hacia mí, un vistazo fugaz, cargado de súplica y rabia. El sacerdote, un anciano de la diócesis con voz trémula, bendijo la unión. Y el beso selló el pacto, labios que habían rozado los míos ahora unidos a otros en un espectáculo público. El banquete fue un torbellino de platos y brindis. Empanada de carne jugosa. Percebes escaldados que crujían entre los dientes. Torrijas empapadas en miel de eucalipto. Reí en las mesas. Charlé con invitados sobre el tiempo, este diciembre es más húmedo que nunca. Pero mi mente era un remolino. Ethan se acercó una vez, con una copa en la mano. Su aliento albariño dulce. Hablemos después, murmuró. Y asentí, sabiendo que después sería el precipicio. La oportunidad llegó al atardecer, cuando los invitados se dispersaron hacia la pista de baile improvisada en el jardín, con una orquesta tocando pasodobles y rumbas gallegas. Laura bailaba con su padre, un armador jubilado de marín. Y Ethan se escabulló hacia el laberinto de setos.
fumando un cigarro con manos temblorosas. Lo seguí. El corazón martilleando como las olas contra los rompeolas. Necesito hablar. Dije. Y él se giró, exhalando humo que se disipaba como mis ilusiones pasadas. ¿Qué más hay que decir?, replicó. Su voz un gruñido bajo. Te vas. Bien. Pero no finjas que es por amor. Es por cobardía. Sus palabras me golpearon. Pero en lugar de retroceder, Avancé. no, Ethan. es por dignidad. 7 años siendo tu sombra. ¿Tu secreto? Tu muleta. Me has usado como escape de tu propia cárcel. Pero ya no soy tu prisionero. El aire se cargó de tensión. El sol hundiéndose tiñendo los setos de rojo sangre. Él rió. Amargo. Tirando el cigarro al suelo y aplastándolo con el zapato. Dignidad. ¡Qué bonito! ¿Y qué hay de mí? De lo que construimos. Se acercó, invadiendo mi espacio. Su mano alzándose como para golpear o acariciar, no supe cuál. Te di un futuro. Héctor. Un puesto. Estabilidad. ¿Y por él? Por ese niñato de A Coruña que te dejará cuando se canse. Sus ojos brillaban con lágrimas contenidas. Y por un instante vi la fractura, el hombre poderoso reducido a un niño herido. Sacudí la cabeza. La voz firme a pesar del temblor en mis rodillas. No construimos nada. Ethan. Tú construiste una jaula. Y yo fui lo suficientemente tonto para entrar. Pero ya no. Renuncio. Efectivo inmediatamente. Las palabras salieron como un torrente, liberando un peso que me había aplastado durante años. Él palideció, retrocediendo como si lo hubiera abofeteado. ¿Ahora? ¿En mi boda? Asentí. Y el silencio que siguió fue ensordecedor, roto solo por la risa distante de los invitados. Se derrumbó entonces. No con gritos, sino con un sollozo ahogado que le sacudió los hombros. No puedo sin ti, murmuró, cayendo de rodillas en la grava. El traje impecable manchándose de tierra. Lo miré desde arriba. El rol invertido por primera vez. Y sentí una punzada de compasión mezclada con alivio. Si puedes. Ethan. Pero tienes que quererte primero. Extendí la mano para ayudarlo a levantarse. Pero él la rechazó, cubriéndose el rostro. Ver. Desaparece. Caminé de vuelta al pazo con piernas de plomo. El eco de sus sollozos persiguiéndome como gaviotas. Los invitados bailaban. Ajenos. Y Laura me sonrió desde la pista, levantando una copa en un brindis silencioso. No le dije nada, no hacía falta. Recogí mi abrigo del guardarropa y salí al aparcamiento. Donde el coche de Ethan, nuestro coche. En otro tiempo, esperaba como un ataúd reluciente. Lo ignoré, llamando un taxi con manos que aún temblaban. El trayecto a Pontevedra Centro fue un borrón de luces navideñas y lluvia fina. Llamé a Adrián desde el asiento trasero. La voz quebrada, lo hice. Estoy libre. Su respuesta fue inmediata, te recojo en la estación de autobuses. No mires atrás. Colgué. Y las lágrimas vinieron entonces. Calientes y catárticas.
lavando el salitre de 7 años de sal. Pero la libertad no llegó sola. En el ático, al que fui por mis cosas esa misma noche. Con una llave que aún funcionaba. Encontré a Ethan esperándome. Estaba ebrio. La corbata torcida. Rodeado de botellas vacías y papeles desordenados. No te vayas. Suplicó al verme. Levantándose tambaleante. Podemos arreglarlo. Laura lo entenderá. Intenté pasar de largo. Pero me agarró el brazo. Sus uñas clavándose en mi piel. Eres mío. Lo serás siempre. El pánico me invadió. Un flash de todas las noches en que su posesión había sido amor disfrazado. Me zacé con un empujón. Y él cayó contra la mesa, derribando una lámpara que se estrelló en el suelo con un estruendo. Basta. Ethan. Esto no es amor. Es destrucción. Grité. Por primera vez en años. Mi voz resonando en las paredes de cristal. Él se quedó inmóvil. Mirándome como si me viera por primera vez, no como su posesión. Sino como un hombre roto pero entero. Salí corriendo. El ascensor bajando como un abismo. ¿Y afuera? La noche de Pontevedra me envolvió, frío cortante. Olor a mar y humo de chimeneas. Adrián llegó en su viejo Seat Ibiza. Faros cortando la oscuridad. Y me derrumbé en el asiento del copiloto. Sollozando sin control. Lo siento. Murmuré. Pero él solo condujo. Su mano en mi rodilla un ancla real. Llegamos a Coruña al amanecer. El mar abriéndose ante nosotros como una invitación. Me instaló en su piso en el ensanche. Un ático caótico con vistas al puerto y lienzos a medio pintar por todas partes. Descansa. Dijo. Arropándome en su cama mientras el sol teñía las sábanas de oro. Pero el sueño no vino fácil, pesadillas de Ethan ahogándose en la ría. De mi madre enterándose y volviéndome la espalda. De un futuro incierto en una ciudad extraña. Los días siguientes fueron un limbo de recuperación. Renuncié formalmente por email. Y Ethan respondió con un mensaje breve, aceptado. No contactes más. El corte fue limpio. Pero sangrante. Mi familia llamó. Confundida por mi ausencia en Navidad, Héctor. ¿Dónde estás? ¿Pasa algo? Les dije verdades a medias, cambié de trabajo. Necesito tiempo. Mi madre lloró. Pero entendió. A su manera gallego práctica, cuídate. Hijo. El mar siempre vuelve a la orilla. Con Adrián. La curación empezó lenta. Paseos por la playa de Orzán. Donde el viento nos azotaba y hablábamos de todo y nada, sus diseños inspirados en mitos celtas. Mis sueños de escribir sobre esta ciudad que me había forjado y roto. Una noche. Bajo las estrellas. Lo besé sin reservas. Y fue como respirar por primera vez. Pero el turning point no era solo liberación, era el vacío que dejaba. ¿Quién era Héctor sin Ethan? ¿Podía amar sin miedo? Una carta llegó una semana después, de Ethan. Escrita a mano en papel con membrete de la empresa. Perdóname. Fui un cobarde. Encuentra tu luz. La quemé en la cocina de Adrián. Viendo las llamas devorar las palabras como purificación. Pero el dolor persistía. Un eco sordo en el pecho. El mar de A Coruña rugía aprobación. Pero yo aún navegaba en aguas turbulentas.
La transición a Coruña fue como zambullirse en aguas frías, revigorizante. Pero con el aliento cortado por el shock. El piso de Adrián era un caos organizado, libros de diseño apilados en torres inestables. Tazas de café a medio beber en cada superficie. Un gato callejero llamado Risco que ronroneaba en las rodillas como un viejo sabio. Me instalé en el sofá al principio, temiendo invadir. Pero él insistió, esto es tuyo ahora. Nosotros lo es. Sus palabras eran puentes. No cadenas. Y poco a poco, empecé a creerlas. Los primeros días fueron de supervivencia básica. Despertaba con pesadillas, Icen persiguiéndome por las callejuelas de Pontevedra. Su rostro distorsionado en una máscara de celos. Y Adrián me calmaba con té de hierbas y anécdotas de su infancia en las Rías Altas, donde su madre le enseñaba a leer las mareas como mapas del alma. El mar sube y baja, decía, pero siempre regresa. Tú también lo harás. Su paciencia era un bálsamo, no un interrogatorio. ¿Y en sus brazos? El mundo se volvía manejable. Encontré trabajo rápido, un puesto temporal en una agencia de marketing en el centro, organizando campañas para queserías de Arzúa. No era el glamour de graves importaciones. Pero era honesto, reuniones en cafés con vistas al faro de Hércules. Jefes que preguntaban por mi vida sin husmear. Por las tardes, exploraba la ciudad, el mercado de San Agustín con su bullicio de pescaderas gritando ofertas de centollos. La torre de Hércules erguida como un dedo acusador al cielo. Recordándome que las leyendas galesas hablaban de héroes que volvían transformados. Pero el pasado no se ahogaba fácil. Mensajes de mi familia llegaban como olas impredecibles, mi hermano. Recuperado. Enviaba fotos de sus niños jugando en la playa de Lanzada, mi madre. Con paquetes de filloas caseras por correo. Acompañados de notas, vuelve pronto. Hijo. La casa te echa de menos. Les conté la verdad a pedazos, dejé el trabajo por estrés. Estoy bien. Con un amigo. El día que confesé sobre Adrián, es un hombre. Mamá. Lo amo. El teléfono se quedó mudo por minutos eternos. Luego. Su voz temblorosa, mientras seas feliz. Héctor. Eso es lo que tu padre querría. Lágrimas mías. Y suyas. Sellaron el puente. Icen era una sombra más tenaz. Soñaba con él, su risa en el ático. Sus manos posesivas en mi cintura. Una vez. Borracho de sidra en un bar del Orzán. Busqué su perfil en LinkedIn, la empresa prosperaba. Él posaba en fotos de eventos con Laura a su lado. Sonrisa plástica. El pinchazo de celos me sorprendió. Pero lo transformé en lección, no era amor lo que extrañaba, sino la familiaridad tóxica. Adrián me encontró esa noche, apoyado en la barra, y me sacó de allí con un beso que sabía a sal y redención. Nuestra relación creció orgánica, como las vides en las colinas de Ribeiro. Cocinar juntos, el caldeirada de Adrián. Mi pulpo a la gallega. Noches de cine en el sofá con Risco entre nosotros. Viendo películas de Almodóvar que hablaban de amores rotos y renacidos. Él me dibujaba, retratos en carboncillo donde mis ojos ya no estaban hundidos, sino vivos. Con el mar de fondo como corona. Estás sanando. Murmuraba. Y yo lo creía. Porque en sus brazos. El sexo no era posesión, sino celebración, cuerpos entrelazados sin prisa. Risas entre jadeos. Amaneceres compartidos sin culpas.
Pero la curación tenía precios. Pesadillas me despertaban gritando. Y Adrián, paciente, me abrazaba hasta que el pánico se disipaba. Una vez, durante una discusión tonta, él queriendo ir a un festival queer en Madrid. Yo temiendo multitudes. Exploté, no soy listo para eso. Aún siento sus cadenas. Él retrocedió. Herido. Y pasamos la noche en silencio. El mar rugiendo acusaciones afuera. Al amanecer, nos reconciliamos en la playa. Pies en la arena fría. Prometiendo honestidad brutal. Somos olas. No rocas. Dijo. Y sellamos con un beso que borró las grietas. La ciudad ayudó. A Coruña era un soplo de aire, bares como el Pub X con banderas arcoíris en las ventanas. Grupos de senderismo queer por el monte de San Pedro. Donde compartía historias con extraños que se volvían amigos. Encontré un terapeuta en la clínica pública. Un gallego de voz suave que desentrañaba mis nudos. El trauma no es lineal. Héctor. Es como la marea, sube. Baja. Pero deja conchas a la orilla. Sesiones semanales me armaban. Pedazo a pedazo. Ethan pagó su parte del precio. Aunque a distancia. Un email de un contacto común llegó meses después. Tu exjefe tuvo un escándalo. Laura lo dejó, algo sobre infidelidades. No sentí júbilo. Solo una tristeza distante. Como ver un barco hundirse en el horizonte. Otro día. Una noticia local, graves importaciones vendía acciones. Ethan se retiraba por motivos personales. Hice una búsqueda rápida, entrevista en La Voz de Galicia. Donde admitía errores del pasado, con voz quebrada. Lo perdoné en silencio. No por él. Sino por mí, soltar el rencor era cortar el último hilo. Mi familia visitó en primavera. Mi madre bajó del autobús en la estación de Los Mayos. Con una maleta llena de conservas y ojos escrutadores. Cenamos en casa de Adrián, caldo gallego humeante. Vino de Valdeorras. Y ella lo midió, su risa fácil. Sus manos que no temblaban al servir. Es un buen chico. Me dijo después. En un paseo por la explanada de la Marina. Pero cuéntame todo. Héctor. No más secretos. Y lo hice. Bajo el sol que besaba las olas. Liberando 7 años de peso en confesiones entrecortadas. Ella lloró. Me abrazó. Y en ese gesto. Sanamos juntas. El clímax de mi recuperación llegó en junio. Durante el orgullo de A Coruña. Adrián me convenció, no por ellos. Por ti. Caminamos por la calle Real. Banderas arcoíris ondeando como velas en la brisa. Cuerpos pintados y música retumbando. Al principio. El pánico me atenazó, miradas que recordaban las de Pontevedra. Pero Adrián me tomó la mano. Pública. Firme. Bailamos en la plaza de María Pita. Sudados y eufóricos. Y por primera vez. Sentí pertenencia, no un secreto. Sino parte del tapiz. Esa noche. En la cama. Con el eco de la fiesta aún vibrando. Le propuse, mudémonos juntos. De verdad. Él sonrió. Ojos brillantes. Ya lo estamos. ¿Tonto? Y en ese momento. El ciclo se cerró, del silencio al grito. De la jaula al vuelo.
Pero la vida no era un final de cuento. Dudas persistían, ¿y si Ethan llamaba? ¿Y si mi familia flaqueaba? La respondía con acciones, un nuevo trabajo estable en una firma de diseño. Clases de yoga en la playa para anclar el cuerpo al presente. Adrián y yo planeábamos viajes, a las CIES. A Lisboa. Tejiendo un futuro con hilos resistentes. En Pontevedra. Visité una vez. Solo. Caminé por el casco viejo. Toqué la puerta del ático, ahora alquilado a extraños. Y dejé flores en la tumba de mi padre. En el cementerio de San José. Lo hice. Papá. Estoy vivo. El mar aprobó. Olas rompiendo suaves. El verano en A Coruña se desplegó como un lienzo amplio. Con días de sol que doraban la piel y noches donde el Atlántico susurraba secretos al oído. Adrián y yo nos mudamos a un piso más grande en el barrio de Los Mayos. Con balcón al mar y espacio para un estudio compartido, sus mesas de dibujo al lado de mi rincón de escritura. Donde garabateaba relatos sobre amores rotos y renacidos. Inspirados en las grietas de mi propia historia. La rutina se asentó como arena fina, mañanas de café en la terraza. Tardes de trabajo remoto. Cenas improvisadas con amigos del circuito queer local. Que nos acogieron sin preguntas. Solo con abrazos y copas de caña. Pero la paz era frágil. Como las conchas que recogíamos en la playa de Bastiagueiro. Un día de agosto. Un email de Ethan irrumpió: necesito verte. Es importante. Café en Pontevedra. Neutral. El cursor parpadeó como un pulso acelerado. Y el pasado se coló por la grieta. Adrián lo leyó a mi lado. Su mandíbula tensándose. Ve si quieres cierre. Pero no solo. Asentí. Sabiendo que era necesario, no para reabrir heridas, sino para cicatrizarlas del todo. El viaje de vuelta a Pontevedra fue un retroceso temporal. El autobús serpenteando por autopistas bordeadas de eucaliptos que olían a recuerdos. La ciudad me recibió con su niebla familiar. El aroma a sal y panaderías en la calle Hortas. Nos encontramos en la taberna do Porto. El mismo lugar de nuestro primer beso 7 años atrás, irónico. Crue. Ethan llegó puntual. Más delgado. Con canas prematuras en las sienes y ojos que ya no mandaban. Solo preguntaban. Pidió un carajillo. Yo un agua con gas. Adrián esperó afuera. ¿Vigilante? Héctor. Empezó. Voz ronca por el tabaco que había retomado. No vengo a suplicar. Solo a disculparme. ¿De verdad? ¿Habló entonces? Sin filtros, de la depresión que lo había hundido tras mi partida. De terapia en Santiago, donde desenterró abusos de infancia. De Laura marchándose con un no puedo competir con un fantasma. La empresa se tambaleaba. Vendida en parte a competidores. Y él. Por primera vez. Estaba solo. Me porté como un monstruo. Te robé años. Sus palabras eran un espejo, vi mi dolor reflejado. Pero también su propio abismo. No lo perdoné en voz alta, demasiado pronto para absoluciones fáciles. Solo dije, lo sé. Y duele. Pero estoy reconstruyendo. Mencioné a Adrián. Nuestra vida en A Coruña. Y vi alivio en sus ojos. Mezclado con envidia. Mereces eso. Murmuró. Y pagó la cuenta antes de irse. Silueta encorvada desapareciendo en la plaza de la Leña. Afuera.
Adrián me abrazó. Y el peso se evaporó como niebla al sol. De vuelta. La vida fluyó con nueva corriente. Mi madre visitó de nuevo. Esta vez con mi hermano y los niños, jugaron en la arena de Riazor mientras ella y yo caminábamos. Hablando de todo, su soledad. Mi libertad. El orgullo de verme entero. El amor verdadero no ata. Hijo. ¿Fluye como el niño? Le presenté a Adrián formalmente. Y su apretón de manos fue aprobación silenciosa. Escribí la historia entonces. No como catarsis. Sino como ofrenda, un relato corto sobre un asistente y su CEO. Publicado en una revista local de literatura gallega. Las respuestas llegaron, lectores que se identificaban. Que compartían sus propios silencios rotos. Gracias por dar voz. Escribió uno. Y en esa conexión. Encontré propósito más allá del dolor. El otoño trajo desafíos menores, una discusión con Adrián sobre finanzas, el freelance. Yo estable pero cauto. Resuelta con una noche en el faro. Mirando estrellas. Celebramos nuestro aniversario en las Islas Cíes. Acampando bajo un cielo tachonado. Haciendo el amor en una tienda con el mar como cuna. Esto es para siempre. Susurró. Y yo creí. Porque el para siempre no era promesa. Sino elección diaria. Ethan reapareció una vez más. En una tarjeta navideña, feliz vida. Encuentra tu paz. La guardé en una caja. Relicto de lecciones aprendidas. Mi familia creció en aceptación, mi hermano vino solo a un partido del Depor. Y hablamos de masculinidad frágil. De cómo el mar no juzga géneros. Solo olas. Ahora. En invierno. Miro desde el balcón como la ría, no. El Golfo de Coruña, se agita bajo vientos del norte. Adrián duerme a mi lado. Risco enroscado a sus pies. Y siento el eco de Pontevedra, no como herida. Sino como cicatriz que cuenta una historia. ¿Valió la pena el dolor? Sí. Porque me trajo aquí, a un amor que ilumina. No que ahoga. Y si alguien pregunta. Diré, en las costas gallegas. El silencio rompe al fin. Y lo que queda es el rugido verdadero del corazón. ¿Cuánto soporta un hombre antes de volar? Todo. Hasta que aprende que las alas siempre estuvieron ahí.